puroguraamu Reeba Ohindukire. Nakushemererwa munonga owahikireho. Puroguraamu Reeba Ohindukire neeba eriho buri izooba rya Sande shaaha ina z'ekiro eija egarukwamu Orwakabiri shaaha mukaaga z'eihangwe haza ndi Betty Komujuni. Eri izooba natwara omugisha gw'okutaayaayisa serebu w'akabi international. Mbwenu ogu aine ebitongore ebi arikujwekyera manya aine ebitongore ebirikumwebembeza ogu n'ekyafaayo. Kandi mbwenu for that matter tindagamba eiziina rye ahabw'okuba nimanya omutima gwatandikire kugiramu guti nigwebuuza nooha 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 eriizooba kwonka ndi omu kyanga ekirikwetwa Katete omu omu city eya Mbarara South. Reka mwakiire aha puroguraamu. Nakushemererwa serebu wangye w'eriizooba. Nakwakiira Betty kandi nakushemererwa munonga omu maka gangye. Na n'abokureeba reeba ahi ndugire boona. Mazima. Abantu boona nitubakurisya ebihwireho harimu pasika biiha byona so nitubibakurikiza kimwe kandi nakwakiira. Niinyenda kubaramutsya nti Mukama asiimwe. Asiimwe Yesu. Mukama nakukunda. Naiwe nakukunda. Tuhimbise Mukama. Tumuhimbise ebiro byona. Hati na n'ebiro byona. Kandi abasiraamu Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Nibanyeta Valentine Muhereza abandi nibanyeta Kachaina kandi nanye nimbyakira. Eryo bakarinyeta bakarinyeta ndi omu primary bwanyima y'okumara emyaka mingi ntakushoma kwonka ahi nagarukire aha ishomero bampa obwa entertainment prefect. So hati abachina abokuza omu mashomero abo orabareebera abatari nyowe abandi abokuzamu kukora ab'emiguruko abo. So hati ku baabaire kwija omu ishomero kukoreramu baahika omu ofiisi baagira ngu ngu ebyo nibikorwa entertainment prefect baabasindika owangye. Hati bakibasindika owangye nyowe naabata aha parade baakora sample then bantsigira responsibility y'okuguma ninkunganya sente zaabo bakaba batuhamu nka wiiki. Kugira ngu wiiki ku erahwe buri mwana bibiri bibiri oshanga nyine nka miriyoni zaaba ibiri. Then hati kugira eky'okubanza nkaba nindeebamu sente ekyakabiri nkaba nimbikunda ebi bakukora hati mba nka middle man mbanza mara nka wiiki ntakushoma mbatwara omu near by schools. Otakushoma? Then ebi baabaire baba nibatusetinga ekiro ebi barakora omu kasheeshe nyowe nguma nimbikopa mpora. Haza bo bakaba nibakora ama the biggest schools only then hati nyowe bakiheeza kugyenda nanye ngarukamu omuri obu bwa kindergartens obu bariyo nibatambuuka nti nitureeta abachina nitureeta abachina otukye otu nyegiremu mba nitwe nabakorera. Ozaho obakorera emiguruko Eh ahabw'okugira ngu kandi kakye karaingwa bagira ngu kwonka shi akantu ak'okuta orupanka aha mutwe infact empanka zangye ziri omu tutakaheerize ku orareeba waanoona kuri oku naabaire ninkikora ninkworeka ngu aka ak'okuta empanka aha mutwe ngu kari kakye karaingwa ngu shana n'akagira ki ngu shana n'akachina. Kuruga omu 1997. Kandi kakye karaingwa karaingwa waareeba ebishushani byangye bya purayimari kakye karaingwa kandi oijuke. Purayimari nkagitandikira Kababizi purayimari sikuuru neeshangwa omuri Sheema Bugongi. Kwonka hati obu naabaire ninkora ebyo nkaba ndi Mubende tukafuruka ndi omu P3 1990. Mubende niyo mwafurukiire ninga niyo buzaarwa bwanyu? Aa tukazaarwa Bugongi, Kyakajumba, Isingiro, Bugongi, Sheema. Abakuzaire ni baahi? Nazaarwa omushaija ou bakweta omugyenzi John Ncwanga na na Lois Becungwire maama wangye ogwo ou washanga ntaayayiire. Ogwo ariho nakibugoya. Ori omwana wa kangahi omuka? Hati waaba ari omunda ya taata ndi owakataano kwonka omu ya maama ndi owakashatu ahabw'okuba taata akaba ashwire omukazi yazaara abaana babiri Kyomuhangi na Byaruga batyo omukazi Bad chance yakora ki yatwarwa yafa ku yafiire bashwera maama wangye. Oija ori omwana w'okubanza? Aa hati omunda ya maama ndi owakashatu. Ori owakashatu yes. Then wagaitaho bariya babiri na taata nimba ndi owakataano. Okay. Haine abandi abakukuratiire ninga bakakoma ahari iwe Kachaina? Hati nyowe nakugira ngu ndi owakashatu. Owakana nibamweta Stella, owakataano nibamweta Gerald, owamukaaga nibamweta Atana, owamushanju nibamweta Julie, owa munaana nibamweta Dida, Julie? Julius, owa mwenda nibamweta Annet, hariyo Didas, owa mwenda, owa ikumi nibamweta Annet, tutyo tuhwayo. Mwine ba Annet babiri omuka? Omwe. Omwe niwe bucuranda. Kyomuhangi n'ow'okubanza, Byarugaba n'owa kabiri, Ezra ninga Twasiibwe n'owa kashatu, owa kana akafa, nyowe mba owa kataano, Muheereza Valentine, owa mukaaga Stella, Owa mushanju nanka Mucunguzi Gerald, owa munaana Atananziyo Ntuuranabo, owa mwenda Julius, owa ikumi Didas, owa ikumin'omwe Annet. Okay. Iwe nibakweta Valentine. Nyowe banyeta Valentine Muheereza. Okazaarwa 12 Okwakabiri hakabaho ki? Hati mbaire nimbuuza maama ahi kyarugire. Eky'okubanza ba maama obu maama nyowe bakanzaara kinaana kwonka around kinaana n'ena omu, ba maama na taata nibwo baagaitwa. Haza obu baagaitwa naanye nibwo naabatizibwa. Kwonka nibagira ngu omuzaire wangye wa batiisimu ngu niwe yaabaire naamanya ebi ebintu bya Valentine ebyo. Maama niwe ariize kukishoboorora gye ku oraabe waamureebire okamubuuza kwonka nkagyezaho kubibuuza nooshusha niwe yaabaire naamanya ebya Valentine. So either nkazaarwa aha Valentine twagira ngu turikuze batyo nainga Ninga omuzaire ninga obu nabatizibwa yabaire Ninga Valentine. noshanga sho rukundo eyi yabaire nakundisa omukaikuru wawe ka etari yomu. Eh, Buri kwonka izooba nyowe akabataho omu eh, kiravuravu. kwonka na n'ebiro ebi nazaariirweho ku orikubireeba oreeba biri 14 by'okwakabiri kinaana. Kwonka tinkuteekateeka ngu taata na maama bakaba babimanyire. So omuzaire wa batiisimu abaasa kuba niwe Tokamanya. yaakikozire. Eh, ti Oshanga because abantu taata akaba ari ba DJ. Hati taata akaba ari DJ wa record player na giga box. Wangi. Aka mbwenu nk'omwe oku orikureeba ba DJ ba hati omuri ebya ba Alberto na, na, na Iceman, bo bakaba bari DJ kushanga DJ naija omu mbaga takwija wenyine. Ijuka bo tibaine emotoka ngu aije natiinisa. So akaba aine omushaija nibamweta Kapere. Na hati Kapere ariyo. Kabugungi. Aa nawe ni Kapere Kabugungi kwonka katari kariya. So Kapere niwe aba abanza kukwata bag erikuba erimu ezo ezo ezakubaire ziri nka CD. Yes. So omu mbaga ku mwabaire mureeba Kapere yaaragaramu, hati mumanya ngu professionally Ncwanga ariyo naakora ki? Ari haihi. Ari haihi. Kwonka ka atiizire aho mbwenu akabanza nk'oku orikureeba hariho ba upcoming. Hati okumanya ngu upcoming hati Kapere akabanza aija nka Nubian Li oku akwija okamanya ngu obu haija Nubian Bobi Wine ari omu Ari kicweka. ari enyima. So taata akateera ekyoma okufa kwabura. Mbwenu Mbwenu naabaasa kuba ekimanyisa yaabimanyire kare. kwiha omu magara gaawe noozaarwa tihariho obu barakuzibire ngu otazina. Aa. Ebidongo owanyu bikaba Eh, biki? in fact eki baabaire banzibiire n'okushoma. Kwonka ebidongo owaitu bikaba bituurayo. Hati kurugiirira eka yaanyu ekeeyetegyereize ahabw'okuba eka y'ebidongo nene ahabw'enki baabaire batakwenda ngu oshome ka hariho ki? Hati eky'okubanza, taata wangye we akaba atashomire. Maama wangye we akashoma eizooba eri rimwe omu magara g'ensi egi. Haabaho ki? Naakugira ngu Manya ngu bakaba bakabateera ngu baze kuriisa obwire Eh, bwabo. abazaire. Eh, abeeye. So yaareeba ngu okugaruka aha ishomero Eh. naana yaayereetera butandwa. Kwonka omuntu owaashomire eki- eki- ekibiina nanka eizooba rimwe niwe aribuye naateera ebishaho ebi- ebikata omuri Mubende. Doctor? Kwonka abatari ba doctor mbwenu abo aba kyaro kutari kugira ngu akabishomamu, Eh. we akagira ngu ku Manya omuntu yaareebire weena aha kyaro orikumanya kuteera ekikatumba mwita doctor. Aha, ngu hati ahabw'okugira because owaitu kuruga nk'owaitu omu kyaro kuhika aha koora aha ruguuto mbwenu ahari nk'obuduuka, nooraba ahagati omu maizi oku oraba ahagati omu maizi oraba omu bishaka. So hati kugira Okwembazayo omutima omuntu ku yaaba omutima. omuntu ku yaaba arwara okwo mbwenu treatment kikaba kiguma. So ngu maama okuguma nibareeta emibazi manya ngu mutware omu tawuni. Yaaruga asheema ahwereze. Eeh ngu mutware omu tawuni bateere ekikatu bagarure hati we yaabyegyera aho yaateera kandi akateeza eki nokireeba eki ekiire eky'okuteera okwozya Eh, kandi na n'omubazi Okakiteeka okakigarukamu okateeka. Eh, kandi na n'omubazi oba oine ndwara ki boona akaba naateera egi PPF Waka- kandi boona agira Hariho ngu bakira dokita omu tawuni omu nibagira ngu watahana n'ebikatu bye ngu na wagyenda nooteerwa omutwe ekikatu aha itaka ngu kwonka omu kukira Omu dakiika emwe Eh, niwaija. nibagira ngu okukira oku kurimu kurimu ekisima na n'okwikiriza oti baaza kunteera niinyikiriza. Eh, Ninyowe nka nimmanya ahabw'ebintu bibiri, maama niwe yaabaire naakira kuteera ebikatu aha kyaro na na okubiba. Oburo. Eh, hati okwo omuri Mubende because tukaza ahantu harimu Abanyarwanda, harimu Abahima, harimu Abanyankore, harimu Abakiga, kwonka nka ndiyo nibamutwara kuza kukora ki ngu aine omukono. Obumwe omuntu kugira oti akamanya ngu naaza kumera bibiri bibiri bibiri, Beitu mwana. haza ogwo omukono ngu nibagwiba beitu ku otakukimanya. Nokimanya? Abafrika bagira ebiibo. Omukono waguma Omukono Eh. gw'okubiba. Waguma nogyenda nogugaba mbwenu nobibiraho buri omwe buri omwe akiza kutandika hati mukancwanga niwe aramba bibiri hati nibagwiba. Reero bagutahi? Oshanga oriya ou ogiye kubibira niwe akubiba gye bukamera hati iwe okibiba bwanga. Oh really? Eh, hati ebi ebintu nabyo nyenda Betty obimanye ni nk'orutookye. Kwonka kandi egi mhm. Waine orutookye okaguma noogira oti nyowe orutookye rwangye nk'ababa abashuubuzi takwikirizibwa kwetemera kitookye. Mbwenu iwe okakiramya, eizooba rimwe yaatemamu rwona nirut obu obw'okuba noohurira ngu abaana nk'egi baatwarwa ngu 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 orutookye rwabo rwatwa rwateerwa enkuba na n'omutunga naki, na haihi natemiremu atakukira kutema. Ori serious? Eh, n'obuhangwa n'obunyankore. Ngire ebi ebintu obyegire hati ninga ku wagiire omu miguruko y'abachina watandika kwetegyereza ebyafaayo by'ensi? Just obwire obu naamazire ntakushoma bukandeetera kuguma omuka munonga ori idle hati otandika kuguma noogaaniira n'emboozi n'abakuru biiha hati nkaitwe ira taata akaba aine n'ebaara osanga nibababinga ngu mutanyweraho kwonka kandi taata niwe ariyo naakutuma akajogo hati oreete kariya akajogo obugiraasi nibuba buri obucupa buri omu sayizi zitakushushana. So ebimwe tinkamanya kwonka ahi naagiye kugaruka kwetegyereza naashanga ngu. Omu bintu byona omu nsi n'obu waakushoma ota, waaba otakumanya buhangwa bwawe, na munonga nkanye nyowe ndi comedian ninkora eby'okusesya, kwonka eby'okusesya mbinura waaba noobiiha omu bintu byangye eby'obuhangwa. Okashanga noomanya nk'ekikorogoto, noomanya nk'ekyererizo, hati waaba noobigambira abakampasa ba hati naatakubimanya. So waaba nookora gye orikwetooroorera ebyo, nikikuyamba. Nkaba nyine omushaija ou barikweta Tumusiime, Mister Tumusiime owa Igongo. Ku naagarukire omu A-level angira ati Kachaina n'obu oriyo waagaruka aha ishomero, kora oyongyere okore ki ati kwonka otaruga omu layini yaawe ey'okusesya ei oba orimu kandi eby'okusesya Instead ogi-improvinge. ogi-improvinge. Yampa eky'okureeberaho kya bouncing castle, yangira ati bouncing castle abajungu abaazikozire oba n'abajungu abaazibandize bakaiha idea omu Africa eya gogoro. Eyo omwana yabaza kuriya omu kashozi bakatayo ekitumba bakashuuma ati nimwe baihire idea ati so niiwe ruga aho oshome oyongyereho kwonka kwata ebi ebintu byaitu obitekemu ka modernity kwonka obuhangwa bugumeho kandi na n'abantu abasya abatakwenda bya ira banururwe meanwhile barikukopa ebya ira kureeba ngu ebya ira bitakahwaho. Okay. So niho niihire kumanya. Waija watandika ryari eishomero? So nashoma naruga omu omwaka ogu natandikire tingumanya because waaba notandika nori nk'omu nursery kwonka nakugira nkazaarwa kyenda so ahi nagiire Kinaana. nkazaarwa kinaana then kyenda nkaba ndi omu P3 Oh. egyo n'emyaka ikumi nikimanyisa oba natandikire nyine That's emyaka okay. nka mushanju oba nyine eshatu then hati obwe ni Kababizi primary school. Kababizi wagira ngu erishema? Yes, n'eishomero ry'amaani hati bakataho na secondary. Hey. Yeah, nitukira kuzayo da turigireyo abaana buri mwaka abaana ba P7 baba nibahika ebigyezo bahi nitubakorera akapati. Bambi. Obumwe tinkuzayo kwonka financially nanye nimbahagira. Eh, that's So nice. hati ba taata, taata akaba aine hariho abaana bari baingi kandi eitaka rifunzire okwo owaitu. Then tukaba twine aunt tate tate tatento wangye, tatenkazi omuri Mubende nibamweta Karufa. So ningira niwe yagumire namugambira ati kunu amataka Kunu hariyo amataka. ati nidondora. So nk'omuri kyenda na mwenda omwe erikuhwa kinaana na mwenda erikuhwaho taata yagyenda yagura nkahi yagura Mubende. Ku yaguzire nyowe Hati oijuke ngu sister wangye akaba yashwirwe ogwo Kyomuhangi. Byarugaba mukuru waitu akarwara obushera akakoma omu P6 bwamwita amaisho. Ezra Twasiibwe Evariste erya Ezra akaryeyeta akaba nashomera Kagamba Technical. Hati omuka omu primary ninye nabiire ndiho nk'omwana ki mukuru. So baagira ngu nibenda ngu babanze batwareyo omwana omwe kuriya ahi baafurukire tibanyama omu purayimare bantwara banteeka owa tatenkazi haihi n'ekibanja eki twakozire ki. Ngu ogume nomonitoringa Eh, ekibanja. hati hakaba hatutaireyo ab'okuhinga emisiri ba- bagira ngu ngume ni- nimbasupervisinga hati nyowe kubasupervisinga nyowe nkansiibayo nindya ki eza fene. Omuri Mubende tihariho omuntu aine ekibanja ekitarimu fene. Okay. Eh, ningira zikatandikira omu kwemeza tinkumanya. Kwonka naguma naaza omu ishomero izooba mbwenu term emwe mbaryeta ndeeba primary school. Okwo omuri Mubende? Eh. Haza nahare kuriya tinkeebya kunu ebi ebinkureeba emotoka kusomba abaana. Nahare noobaasa kuruga nk'aha orikuza kushomera nka Kabuuhe kandi aha bigyere. Naashomayo etaama emwe, ku nshomayo etaama emwe, mbwenu egyo etaama erikuza kuhwa, baataata nibwo baabaire nibateekateeka kwija. Bo bakanshangayo bayombeka ekintu kitu notaho ebitaha na na oza omu baasi nimwe twabaire nituraara habayo abakyekezi abo habayo obusaasi so ku baabaire baherize kuhikayo naheza naheza P3 mbwenu nka second term ku nagiherize naaba ow'okubanza oijuke mpikire kuriya omu bantu bu ntakumanya abiiha ahabw'okuba itwe ekika kyaitu abo abaana boona abu naakugambira 11 tihariho ararengire aha mwanya gwoka gwa kabiri. Ku naaba ow'okubanza, taata nibwo yaaba aizire, aa ngu Abaganda bagenda kukaroga aka n'akaana. Ngu omwana naakurembera? Ngu ogu baamuroga kyahwa. Hati taata yaagabwa harimu ekintu ky'okugira ngu we tashomire kandi naareeba naakora. Haza haine omutsigazi yaaba ari aha buseeri bwaitu aherize yunivasite Makerere, haza tihaine sente oijuke nyowe kuba nyine omu ishomero na obwo obu naabaire hati ndiyo ninza kurugamu, kwonka nka ndi muto munonga agira ngu mbwenu nanka ogu Ku aine diguri mbwenu akaninda enu musana nawe ka atiine emotoka ka naraara owa nyina manya biiha ati mbwenu okusoma nikukugasira ki? Hati hati mpaho nanakureka ngu oshome bakukora ki? Baza kukuroga. Bakukuroga. Hati hati eby'eishomero birugyemu okwerinda oku. Eh, taata nsyotoramu. Nyikiriza tuhumureho nitugaruka. Koroka. Tugarukayo omu kahuumuro, puroguraamu nereeba ehindukire kandi ku wakuba niho watwegaitaho omurundi gw'okubanza, egi ni puroguraamu ei turikuba nitutaahisa abantu batari bamwe na bamwe kandi buri muntu weena ow'okubugana oine eki orikumwegaho kandi buri muntu aine emboozi ye. Nambwenu eriizooba nyine omunyakatemba, nyine serebu w'akabi, hati ebiro ebi ari international so omuntu ogu nayetwa Kachaina Muheereza Valentine. Reka tugumizemu nawe. Oijuke taata akaba ari omurema. Taata nawe akaba aine oburema aha mubiri akazaarwa aine polio. Hati itwe owaitu mbwenu tukakura turi omuri ebyo. Buraza wangye akaba ari owa Mukateera maisho. ebidongo kwonka Eh, aba omurema. akaba aine Okuguru okwo ekizibu okumwe aha kukaba nikwingana nk'oku orikureeba nk'akacumu ngire, nk'akantu Bambi. kakye kari. Then then oku kuri kuhango so akaba naatambura n'ekitari kukyokomba kwonka obundi arikukirekura. So hati agira nooreeba ndi omurema, hati nooreeba baaza kukuroga. Buraza waitu nawe mbwenu enshonga noomanya obundi ekintu tikikureetwa fact emwe. Yes, baareeta the downfall of Napoleon eba etari nshonga emwe. So naanye okunyiha omu ishomero terabaire nshonga emwe kwonka ekya sparkingire out kikaba kiri eky'okugira ngu baagira ngu nibakundoga. Kwonka enshonga endiijo eya kabiri n'eyowa taata kugira ngu n'omuremu because twineho obukoko, twineho obubuzi noreeba. Kandi niiwe omwojo hati oriho oine Aha. kureeberera eka. Eh, noreeba kunuya ku orikuguza kunu, wagura kuriya, sente nizikira kushaagaho hati oguramu Yes. nk'otute, otubuzi, hagira ati hati nooha araazireeberera. Then enshonga endiijo nangwa tinkukira kugigamba eyaareetsire taata naanyiha omu ishomero. Hati buraza wangye Evaristo, tukwasiibwe waabaire naashomera akagamba aka Rusto wa Kipa. Tutakafurukire omu ishomero rya tekiniko, hati abaana abandi baamwibaho ebishumuruzo mpora baiba ebintu by'eishomero byona, eranda, emisumeeni, bi ebintu ebyo byona baabishashuza taata kumara nk'emyaka egi, miriyoni ziringira nk'ataano byona nk'oku orikumanya ebi barikukoresa. Haza omwana tiyaarugamu omu ishomero, kwonka ogwo omwana tinkumugamba kubi, ku yaaherize kushoma niwe yaabasingire. Niwe yaatubandize Kampala kutandika ebi ebintu by'okubetinga hamwe n'okukora ki. Taata aguma naagira ati, Hoona amazima nshomeise omwana naaguza buri kimwe kwonka niinyegurira orwigi. Hati reero ngu niiwe nooza kugaruka kushiisha kandi ezaatsigaraho. So ezo enshonga zitakushushana naaruga omu ishomero 1990. Hati tatento nibamweta Rugumayo Fenehansi yangabira ekitabo ky'ebyevugo. Ekitabo ekyo kikahandiikwa omugyenzi Benedict Omubanzi akaba naaruga Kitabo okwo akahandiika ebyeshongoro bingi by'ediini. So ahabw'okugira ngu nkaba mba idle ntandika kuguma nimbishoma munonga. Ntyo ntandika n'okushuubura enkoko, enkoko zo tihaine owaanyegiise. Aa enkoko noogigura shiringi emitwaro ebiri, noogiguza ebiri n'enkumi ishatu, ezo n'enkumi ishatu. Ori omwana muto tihaine eki orikugura nyowe omu katare nkangurayo eshande ya shiringi ataano na n'obubanda bw'ataano. Oyakiire obubanda obunywisirize eshande? Ebyo eby'okugira ngu nibishushana ngu obubanda niburuga omu shande ebyo tubimanyire hati. Omunda okahurira ota? Tikuriho. Waaba nootambuza ebigyere maate okukira kurwararwara. Nyowe nka Okooba akagyere kaawe. Betty nkahika aha level y'okwekorera enkoko ebi. Enkoko ebi biri aha mutwe gw'omuntu? Eh, mbuuza oti Oine nookikora ekishushani na ota? kimwe ekyo? Eh? Oineho Ah, ekishushani ah, ky'oyekoreire hati ezo ebishushani nkoko? nkagaruka kubiteeza naagaruka omu primary enkumi ibiri, ah, 1997. Kwonka ahaaho kuruga aho ebishushani mbiine. So hati Enkoko ziheerwa ka nkworeke oku orikuzikora, nooguma nookoma peya. Ebi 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 haza ab'eby'amagara, ab'eby'enyamaishwa tibakukiikiriza kwonka tukaba nitukikora. Hati oguma nootaho oti emwe neerengyerera aha, endiijo erengyerera aha. Oguma Aha mutwe nootaho gwawe beitu obwo? Aa, noozita aha omu mabega. Hati aha katugire 25 sayidi ey'enyima, 25 ezo taataano, 25, 25 ezo ezo Enkoko? ezo taataano, ezo n'eigana. Haakire owaakubugana. Then hati ezindi ataano ozikwata omu ninga 25 n'omwe otwara nka 105. Notwara ebyo ebyo karimbwe abaganda nibagyeta karimbwe mbwenu amananka gaayo obutotoro bwayo. Ebyo ebyo kugira ngu manya yakuzaho oze kwemerera kwihaho wapi. Oburooro. Ebyo ebyo byona kandi mbwenu iwe nogira ngu waaba okushubura amakara okaraba agubire weena hati tiwakwemanya yaaba Oburooro nazibaho. bukaba bukurya kwonka okwo otakufiiringa Ekikuru n'okuba nobara ngu oine enkoko 100 buri nkoko yeeriho shiringi 1,000 ezo nizingahi? Yeeriho 2000 nizingahi? Oza omu katare n'omukanda Nooza omuri kamwe kwonka oijuke Oyaraaho. Oyaraaho. Kwonka ku waabaire waabaire siniya Oyejuura. Sitoka otaaho. Okwo oine ba sita. Kasi ku nooba nootwara omu katare hakiri okiba waasimbura oriyo ati nyowe ndame enkoko ishatu. Eyakwenda niyo eri nk'okwo ahansi. Ogaruka ojuure. Wuu! Hati obu ku obuzikomire nk'aha mugoye omugoye omugoye omugoye. Nookoma omu bireere oti. Noozikoma oti iwe ogikoma oti na ntaahi yaayo. Then ogira oti okwo egwe oti. Waaba otakwenda noogikoma n'egyo ogikoma ahagati hazaho ka gap then noogira oti. Kwonka zaarengyerera zikairira ahansi nooruha munonga. Hariho ezikufa. Aha. Then naruga aha level egyo, ku zaagiye kuhika za 93, nkaba naaguzire egaari. Hati aho naaba star. Waaba omukama. Eizooba rimbanza kugura egaari, nka nkagivuga, naruga nka aha hati turi Katete, naagita nka Biharwe. Then. Oku otwire noomanya kuvuga orikwegyera aha z'abandi Of nainga course egaari okeegyera omwawe? aa nka na taata bakaba baba baine egaari baahi kwonka hati ku twafurukire tukaba tutagiine. So hati nkabanza naagiiha nkaha, naagitwara nka Biharwe, then naaruga Biharwe naaza nka Rwebikoona naasheenya enku, then naaza Biharwe naagiiha aha Kigyere, naaza hariya kwenda mbwenu nkaba ndonda ah'okugivugira habura mbwenu kwenda ngu ngitwarireho enku omuka bareebe ngu eki nkozire kirimu ki. So ezo enkoko ezi waaba otamburira aha mubiri okasevinga waguramu egaari. Kwonka oku otasevinga ngu oba noota nk'omu saako ninga ki ebyo bikaba bitariho. Nooba oziine omu nshaho oguma noozigura ntaahi zaazo. Waagura ikumi zirugamu 15 otyo. Kwonka obwire obwo okaba noohurira ota oriyo nooguza enkoko bizinesi Obwo egyo? obunsi manya obu Amagara gaawe okaba noohurira ekibanja ota? kyaitu ekyabaire kikira kunsaasa ekibanja kyaitu kikaba nikirabwamu egaari y'omwika na hati kwonka egaari ekakora ki? Ekarugaho. Hati ku haabaire hafa egaari y'omwika Ntwarayo enkoko tuzokyeza nk'aho ngura enanansi twokyezaho. Kwonka ekyabaire kinshasha egyo egaari y'omwika Na n'enanasi nazo ka eri zo nkaba bizinesi yaawe. ntakuzishuubura kwonka egaari ku yaabaire egwa nimuronda ekintu kyona eki mwine arawundi ahabw'okuba abantu nibaba basitaaka barikwenda kurya. Waatwara fene n'obu yaakuba eri mbisi nibagigura kandi egaari ku erikugwa te Neerahuka kugwa shi egaari kiri common kushanga egaari manya zikaba zirimu ebika bishatu hariho ei barikweta goods, hariho ei barikweta passenger, hariho ei barikweta cakara. Hati passenger nerikutwara abantu cakara netwara amakara then goods. Kandi amakara cakara amakara. Hati cakara yo yo teyombekire eti munonga neeba eri nk'oku orikureeba mbwenu nka za double cabin aheeru hari open shana nanka dureeva oba dureeva hati egyo nibataho amakara mingi na n'ebi ebintu mbwenu ebiri open emondi ibiri then hati egyo goods yo netwara ebintu ebi ebi bashubura ebyaruga aheeru manya za spare parts bi bingi hati hagwa passenger abantu nibaba bari nk'ebinyaatsi. Obwe neteishuka aha kahanda kaayo negwa Eh, eka. netishuka Tinkitengire ah, eky'okugwa because nomanya kw'egaari. eh, kwonka nikibaho eh, etishukaho hati eriya biriya ebyoma na n'okubyiba Ekitishuka mbabiiba ekinanka kyona kigyenda kye- Eh, kyegyera ahansi. eh, hati ebyoma by'egaari mbabiiba munonga kubikozesa toilets so obundi either enatu ku ekuba yakyendeire oriya nagiibaho agira ati atengyesa kurirayo ekintu ninga nk'oruguuto rwona oku rurikukura nka accident zoona egwa Oshanga egwire, egwire. Abantu bariho bari sitaaka. Bari sitaaka kandi egaari teri nka motoka, motoka ku ekugwa oshanga endiijo neerabaho. Egaari n'oruguuto oru rumwe tihaine endiijo ahu erikuba yaaneeza. So nimuteekwa kuba sitaaka mpaka ahi hariizire egaari endiijo erikugiihaho. N'orutaro mbwenu kare okugiihaho kugumire. So obu ahi yaagwera aba ab'ekyaro bakora bizinesi. Buri omwe weena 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 abarikuba baine manya otucooricoori nimwosya. Nimugyenda nimuguza. Kwonka ku naabaire ngigyenderamu etafiire naagaruka nka tukaba tutemba tuza Kasese then nyowe ndugayo nza Ishaka then ntaaha omuka. Kwonka nkiza kuhika omuka nshanga abaana abu naabaire ninsinga omu kiraasi hati we ari nk'omu P5. Eh! Iwe oba omu bizinesi okora Ekyo sente, kinkora kubi. abaana babayo bakusiga. Eh, nguma ningira nti mpaka ndagarukayo. Anyway, yahika 95, 95 nagaruka ah'eishomero, hariho eishomero nibaryeta Kasiraamu Primary School. Rikatandikwaho omusingye gw'Abasiraamu. Nkashomayo eizooba eri. Ku naagiye kwija oijuke hati embuga yoona, naagaruka omu kyakashatu, embuga yoona eijwire enkoko nkaba naatandikire kugigara nyine n'embuzi 95, hati aho nimba naamara emyaka etaano ntakushoma. Ku naizire naashanga taata. Kandi na experience ei nyine omu nkoko kubara enkoko. Hati nkaba ndi sita. Ekiro eki taata ku naizire ati ati embuzi zaawe zoona n'enkoko zikomemu emiguha ogyende nazo owa heedimasita ati nyowe eryo ifeera tinkuryenda. Waagigayire, waakozire sente noyenda kuza kushoma. Ab'okushoma nibaronda sente. Sente oziine mbwenu hati abashuubuzi baatandikire n'okwija omuka aba aba Kampala avuga ahika omu kiganda, ekiganda niyo haabaire harimu nk'egomborora niho hari kooransi. Then abuuza owangye, esimu zikaba zitariho ngu manya aze kukuteerera. Aa. Akubuuza aija. So nkaba nabiire omuntu ari prominent aha kyaro. Taata turi waaza kusiisikara. Ati nyowe ndi omurema tinkubaasa kuriisa nkoko n'embuzi. Tindagarukireyo. Tindagarukireyo. 96 okwikumi n'ebiri. Kwonka obwe natandika kugura n'ente kwonka tukaba nituzihereka. Mbwenu tukaba tugiine kwonka hati nakugira tihariyo arikuziriisa kandi nintandika emwe. Mbwenu kandi muto obwongo bukaba buri buto kandi twineho abandi abantu abu twashangireyo abaine faamu ezikomire. Hati itwe owaitu hoona n'emisiri, taata na maama ku bakira ahari emisiri buri hamwe, ebihimba Bahinga ebitakuri manya bahinga. obusaza, obusaza obu batakubagara nabwo okosanga nibabubagara. So 96 Okwikumi n'ebiri nkaba nahikize some cows na n'embuzi na n'enkoko. Kwonka oriya akambaza eizooba because enkoko nkaba nzishubura orwakashatu, orwakata, orwakasha orw'okubanza orwakashatu, orwakana nziguza. Hati oriya akambaza ndeetsire sitooka yoona, yiija ekiro abashuma aba ab'okwiba omu December, biiba enkoko zoona ezi naabaire nyine n'embuzi zoona eizooba eri. Baabitwara minus otuti otu naabaire naaherekire, naagaruka ahari ziro. Hati 97 amakuru gaija, 96 kurikuhwaho aho mbwenu 97 UPE yatandika ngu hati twizire boona bashome. Taata nyowe ningaruka ah'eishomero. Taata akagamba statement egi ati nindeeba n'enkoko n'embuzi ebi mbaire niinyenda oriisa abashuma babyibire ati waaba noyenda kugyenda kukora ki? Nti waaseetura nyowe. Kwonka ku babyibire okahurira ota oka N'okuhwaho. okarugayo ota omu kintu omu buhuruzi obwo? Tikuriho n'okuhwaho kwonka aho ningambira omuntu ou atuhurikiize ngu tihariho because omushaija abe nanka niwe abe nakingambira omutsigazi bamwete Muzedeke ngu nabo bakamutebeza ngu buri mbeera yoona ei orimu buri mbeera yoona ei orimu osiimire Mukama haza aba church nibakira kugira ngu osiimire Mukama noija kuba gye Yesu niwe okuba gye kwonka buri mbeera ei orimu yenda neeba mbi kukiraho. Hati ekyo nakyo niinyenda omuntu akimanye. For instance omuntu naabaasa kugira ngu embeera erikukirayo kuba nka mbi tikufeerwa nk'omuntu. Hati think about ab'okuhurira ngu haafa family yoona. Na niiwe owaakubaire naayerarikirira n'okubaho otakozire ki? Kandi iwe ori omuri abo abaafeerwa family yoona. Aha. Embeera neeba mbi kukiraho Webare. kushusha ki? Mhm. Beitu teeramu akashushani omuntu arikufeerwa omuntu okahurira ngu ari omu ihanga ry'aheeru haza n'omurambwe nagwe bagukwatsire. Hariho sente z'enyonyi z'okugureeta kwonka na n'aha poriisi ahu ari nabwo bagukozire ki? Kandi ogira ngu toraase ori ngu omurambwe gwawe ogira oti hakiri hati otandika kushaba omuntu afiire kwonka omuntu wangye ku nindeeba omurambwe nkakora ki? So nikimanyisa buri mbeera yoona ei orimu yes neebaasa kuba gye kwonka nayo yaayenda aha so buri mbeera yoona ogisiimire Mukama oshabe etereere kwonka otareeta nooyehanika ngu ahabw'embeera because neebaasa n'okuba mbi hati oyebuuze haine owaabaire naakwehanika ngu Ngu oba n'enwa just enwa enjoki yamutonera yahanantukayo hati mbwenu noyebuuza ngu omuguha gutakuza kuba mubi kukira egyo enjoki kwonka akarugayo so 97 UPE yaija ntyo Manyogaseka primary school ekyo ekigambo kikwate itwe tukaba nitukyeta Manyogaseka mbwenu amaino gasheka. Maino gasheka mbwenu nkoku warigamba itwe abanyankore Nikwo twabaire nituryeta kwonka kyo washoma hari kikaba kiriho Manyogaseka primary school kilomita nka ikumi nka munaana because maama mbatambuzayo ebigyere bambaza aha church distance egyo. Buri izooba? Hii Batambura nahati maama kilomita mbatamburaho kilomita munaana ti buri barikuza izooba church? buri Sunday kwonka itwe tukaba nitutamburaho buri izooba. Hati shi obwe tihariho makereziya na n'amakanisa gari haihi naimwe kuza kutambura kilomita Nihwaho ezo zoona? manya kuriya hati minus okufunda noshanga nk'omuntu ari aha neighbour waawe ari nka Rwampara. Hati iwe orikuruga nk'aha orikukoma aha rutindo Rwampara Kamwika arikuruga aha kweyo arikuhika aha rutindo. So hati ahagati tihaine oku barikubaasa kuzamu space ya ya church abantu batarimu nibaba batakukanya takaababwena. Eh, Okay. Kwonka hati ku orikugira oti oguzaho mutabani waawe, I mean oshariraho mutabani waawe, mutabani waawe obundi aguzaho. So hati haguma naagira hati abantu Abantu nabo batandikire nabo kwija. baizura. So mbwenu oza Maino-Gasheka? Nza Maino-Gasheka primary three. Same Ogaruka omu class. kyakashatu. Eh, that is Bwanyima after y'emyaka seven. 17. Ah, ah, Aha myaka mushanju. 17. Eh, Bwanyima y'emyaka 7 otari mu ishomero. aha. Kumpikayo oijuke nagyenda ndikumanya kwevuga. Yes. Kwonka taata takumpagira. Kwonka yandeka mbwenu. Ahabw'okuruhana. Ahabw'okuba nimanya na maama ogu wamubuuza gye, there are times obu baabaire bambiikire ebyokurya akabyihaho. Mbwenu kare we akaba atakunyanga kwonka nareeba ngu we nareeba ngu one mbe ninkora I mean buri izooba naaba nimbaasa buri wiiki ndikubaasa kukora emitwaro yangye etaano hati aha n'okushohoza bushohoza. Tihaine ekiriyo nikirugayo. Natandika kumpikayo nti Nka nimara kwevuga aba hariya hariyo abanyarwanda nkoku nagambire mbwenu hariyo tribes zitakushushana nyowe nza omwishomero ntandika kutwara turi nkomu break nguma ninyevuga abaganda tibakukora ki tibakubihurira kwonka nibareeba orurimi kugira arararararara kubagira ngu nokwesimbaho mbwenu nagabwa nyineho ka idea ako kokugira ngu nyowe ndi owa entertainment Yes. nayesimbaho ahabwa entertainment Eh, nasinga oyi okwe niyo wakoreire obuchina? Eh, Ah. eh, nyowe nkaruga kuba ndi owa buriizo. Okay, so ori akachina kunu yashema bakaba batakurumanya. Ah, ah. Rika rikaruga Mubende. Eh, hariho enjara yaabaireho 89. In fact egyo niyo yaareetire taata naafuruka. Egyo enjara eka eri ey'amaani haza hakaba harimu n'engambo. Hati iwe omanya Betty iwe imwe mukuriire omu diini ebyo timukubimanya. Ha haine ekintu egyo enjara just naakugarurayo kakye enyima. Egyo enjara aha 89 mukaba muruga aha ishomero nk'ababiizi munywa amaizi agateekire mugarukayo. Nk'oku orikureeba omwana naija akarya ranki. Eriyo enjara ekaba buri kimwe. Empaate nayo ku ogironda ebura, ekicumbi okironda kibura. Hati ku twarugiire aha maizi twaza aha kijamba. Abantu mbwenu hakabaho enjara etyo yaigukira omu njura abantu babyara. Oku orya ekijamba kiti nana amaizi otyo. Twaruga aha kijamba twaza aha nkiga, twaruga aha nkiga obuntu bwatandika kwerayeramu barya. Kwonka mbwenu taata niho yabonaboneire akagira ngu tufuruke. Reka tuhumureho nitugaruka. So hati nakugarurayo 97 naragara omu ishomero naba entertainment prefect nkaba ninsiiga ebishushani okusiiga ebishushani oku nobu mba kushoma ninka amahurire aga amahurire omuntu yaaba ataine passion yago okagamwegyesa Naaguma naagira ati, Reero nyowe nduga aha, hati Betty waaruga okwo waatsigaho emirimo yaawe oine emisiri, tinkuza kukushashura, tikugira ngu nibakuha esente nyingi kwonka n'omurimo gwawe kugira ngu obundi story yangye yaaba eine ou erikubaasa kuhwera, naiwe nooba oine omurimo ogu waakora. Hati naaguma ninsiiga ebishushani kwonka ndikushoma, naaba entertainment, abachina baija nk'oku naakugambira, naaba naaba naaguma Wakoragana naaba nabo. middleman nguma nimbatwara kuriya omundeeba, hati ntandika amashomero kuriya ahi naabaire nintwara enkoko ntakushoma. Yes. Oijuke nkamba nimanywa ba headmaster aba ayi twine omukoro nitwenda ba chairman LC5 nitwenda enkoko 30 mbwenu nkaba nimbamanya. Nguma nimbatwara oku nyowe mara nk'ebiro ntakushoma. Hati nikwo ku nabaire kachina briefly. Yes. So omu P6 kwonka haija hakibaho omukoro gwa district bantwara kwevuga. Okay. Eh, hati nyowe ngyenda okwe omu baana omuri abantu abu twashangireyo mpangise bantiize emyenda egi emiringwa because aha ishomero tukaba nitujwara empare ngufu. Hati njwara nshusha nk'omuntu mukuru bampa enkofiira Okay. bampa enkoni Yes. ngyenda nyevuga. Eizooba rimwe nkevugiraho na na Winnie Byanyima akiri MP wa Mbarara. Mazima. Yenda n'okuntwara ati nze kukushomeseza omu mashomero g'amaani nti apaana itwe bakaba batugira ngu omuntu yaakweta atakukumanya ngu naaba nayenda kukukidinapinga nagira nti maama nanyita. So okwo okwe hariho n'egomborora nibagyeta Busimba eri Mityana, Mityana eri haihi na Mubende hati nangwa by the way owaitu hakaza omuri Kassanda district hati by now. So bakantwara kwevuga aha mukoro guriho president abantu bantereeza nahika kuriya Aba abantu abamwe abu orikureeba ba kansara nibaba nibatiina omu maisho ba MC. Yes. Niinye bantwara kwonka batiina n'okumpandiikisa. Nyowe nkakura nimmanya ngu omu nsi omu buri kintu nikibaasika aha level yaakyo. Nkeetwarayo naayehandiikisa, baanyeta. Omu district yoona nkaba owaakabiri nkasingwa Zigoti. Zigoti nibeeshongora munonga. Naaba owaakabiri. So baagira ngu number one na number two na number three, president ku araije nibo baraakore ki? Nibo baraapafominga. Abantu bantereeza twaronda ebicwamba twabita omu, mbwenu naaba ow'obuhango. President waaba aine kwija shaaha munaana akaija shaaha 11. Na national anthem bakaba nibagira ngu neekweshongorwa bariya abaazigoti tibarabatiireho. Chance yangye ekora ki? Yaafa. Yaafa. Kwonka obwo efa. Waaherize kusiiba ojwaire encwamba. Ee, kwonka obwo efa hariho sente ezi bansheba, hariho ba minisita baamanya. Hati ku naabaire ndi aho banyetamu benda aha district ngu nibenda kunshomesa. Kwonka mbwenu nyowe ku naabaire nza kugamanya nti bantu mwe oranyambe nyowe niinyenda kushoma. Kwonka bo bateekateeka ngu ni nk'omu siniya siri ndemirwe because emyenda ekaba eri Bamanya ngu na mukuru. PLE tokagikoraga. Tibakukimanya. Baija banyeta Mubende, nasayininga empapura, nasayininga endiijo, bareeta minisita wa education twasayininga, bashutama aho akakiiko koona, bagira ngu nayo disiturikiti yakuheera omwana. Aha, so okaba wahika omu siniya ya kangahe? Nti nyowe ndi omu P6. Noshoma? Ee, nti ndi omu P6 nkahi? Manya Kasika primary school. Kasika wabiire nogamba hariya orikugira ngu nonda obuhwezi. Nti maa taata n'omurema ntakwebaasa kandi sente za primary zikaba ziri nkye. Kwonka mbwenu nyowe obwongo buri bukuru n'abaana abu nkusoma nabo ndikureeba mbatsigire. Na n'emyaka oku obakira. Aha. Nambanya ngu hati gavumenti obu eine UPE neetamu sente, gavumenti tekugaruka kukora ki? Kutamu sente zoona. Iwe shoma oheze primary oije aha district tukuheere secondary. Noogira nibaba bakiriho nabo baba babahindwire n'okukwijuka nibaba batakukwijuka. Kusha na minisita wa wa product wa agriculture by then yangabira eka eri nk'emitwaro etaano eka eriho nyingi yagira ngu ngyende ngu nguremu nk'ebyana by'empunu ati bigume nibikuyamba kwihamu ezi ebitabo. Nagaruka P. P6 bampeereza obwa head prefect. Naasho because nkaba ndi Hati mukuru. waconcentratinga. Ee, naashoma kwonka ninshoma orw'okubanza, orwakabiri niinyenda ngure ente, enko embuzi enkoko, orwa orwakashatu nshoma, orwakana because ekikomera kikaba nikikora eizooba rimwe nzitwara omu katare then nshoma orwakataano. So nkaba ninshoma orw'okubanza, orwakashatu na n'orwakataano. Kwonka nyine esente nyine okusaasa Yes. nkaba mba nyine osanga nyine nka miriyoni. Ndi na n'omutesita omuntu aija aza omuka ngu nanda omuguzi manya w'embuzi tariyo aija ah'eishomero Nyowe nshohora ngambira master nti waraye egi test ndeka ngikore nkyakare. Nti iwe ompe endiijo kwonka aka akasente akari aha ni kaingi. Ndeka manze Iwe ori omwana bo bamukomire ninga bakozire ki? Phew! Yes. So nkaba nta concentratinga nk'abaana abandi kwonka obwire obu namara nzaho. Nashoma naheza P7, hariho n'obu ntunga chance district ekaba eine omukoro gw'eby'amagara, batureetera manera ngu nitwenda omuntu akumanya kusiiga ebintu ebikurwaza korera. Nasinga district yoona. Mazima. Eh, ahabw'okuba nkateera ekishushani eki. Nka-illustratinga ndikworeka ngu abakazi mbwenu amaka agataine biyungu nigareeta korera. Why? Naateekyera omu muti, hati akiteeka nk'emboga z'ebinyeebwa afundikiraho. Kwonka ku bikusya, noomanya ebinyeebwa ebi nibagira ngu byasya bikakyendeeza omuriro okabita aha rubaju, okatamu omwonyo nibwo bikukwatana gye. Hati waabitaho waayebwa kufundikiraho, ebinyonyi nibicontaminatinga birikuruga kuriya omu miti then obubi buza omu byokurya. Haza oijuke emboga zaahozire. Hati omuntu aho naarwariraho korera so naateera ebishushani ebikweillustratinga that. Haza eryo izooba, oijuke obwo bwona ntwire ninshoma taata nampinga. Hati eryo izooba babuuza, nooha ateire ebishushani baanyihayo banteera ebishushani noomanya minisita yaaba naakukwata ati nk'omwana muto ati how are you? Nti fine ati great work nti thank you. Ati you have your parents? Nti ee. Maama we akaba naaguma omuka kuza kwera oburo bweye naki. Beeta taata. Taata ku yaareebire ebitiinisa nibamuteera ebishushani nibamukora ki, agamba akamira ati, Mwana wangye irooko oshome. Ati naamanya ngu okushoma nikubaasa kukuhwera. Ati naanye naaza omu bishushani. Mazima. Naagyenda. So P7 naagikora 2021. Nibwo ebigyezo twabikora, niihayo 14. Niina. Nambwenu eishomero ryaitu rikaba ryizire omu fourth grade, omu mwaka gwangye nibwo biihayo first grade abaana bakambama ngu n'eyangye n'okuba eyangye. Kwonka tukaba twine omwana nibamweta Byamukama akaba ow'okubanza mba owakabiri, mba owakabiri aba ow'okubanza. Kandi we akaba ari mutabani wa, wa akaba nazaarwa na master orikutushomesa math. Kandi nyowe ebibaro bikaba nibinteera kubi. Niihayo 14, oriya ya yasinga naaba owakabiri, na n'abandi baakurataho. Obu naaba ninshoma primary, taata akambiha ngu nyombeke. Mbwenu akagira ngu tarambiire akagira ati mbwenu nk'omutsigazi yombeka. Nayombeka enju y'amabaati ashatu n'ataano kwonka ye ye y'emingo. So ku naaherize Akasente P7 okaba oine. ati oba otakufa kushoma nti ati shwera. Otyo. Ntapaana nti hati ekintu kyakwasire nti nyowe tinkubaasa twareegana nk'oku nk'oku baakureegana n'omuzaire. Naayanga. Naajoininga Karamba Hill SS 2002. Okay. Ku naahikire buraza wangye oriya oriya owaafiire amaisho we akaba naatuura Kampala. So akaba aine esimu kamera ya yasika ku naagiire omu secondary yaagimpa. Kachaina naatandika kuteera ebishushani ebya passport. Haza ntakuteera oijuke nimanya. Kwonka shi ogwo ofiire amaisho we ebishushani akabiteera ata? Manya tigarafiire murundi gumwe, gakabanza kuguma nigafa mpora, twiza erimwe baagyenda baaryihamu n'okuryihamu. Hati aine rimwe bakarishemeza kwonka erindi tirikozire ki, tiririmu. So akabanza kuteera ningira ekyareetsire naabireka nikyo ekyo. Akaba akuteera oshanga hariho okutu kwonka. Sorry. So yampa yashika yeye naza Ati karamba waza omu hiro business. SS. Yes. Nateera passport. Natandika kuteera amasomero nomanya buri kintu kyona social capital n'ekintu kikuru. Munonga. Buri hoona ahi naabe ndagiire kugura enkoko nimba nimanya eishomero ahi riri. Yes. Ndigamba gambira nyowe ninkuteera passport sente abaana bazisasura naheza kubureeta because capital ekaba eriho. Abantu bankunda na kwonka nkigira Ahabw'enki wacuuzingire kugyendera omu passports bitari ebishushani ebihango ebya buriijo? Passport eriho sente za hamwe. Ebya nabyo nkaba nimbiteera kwonka passport nizo zaabaire nizikora munonga omu ishomero. Of course na n'ebishushani kwonka Abakwenda passport kwijuza. ekaba eri nka order Yes. ngu byaba bitakutiirwe ka China. Kare haine oku naabaire ndi orucatichati oruchina china hati oijuke ndwire kuriya omu primary. Hariho nka speak day nkore orupanka rwa maama mutwe noogira nsi nkaba ninkora ki? Kwonka nk'orupanka orwe noorukora ota? Empanka zangye muzindetere aho bareebe oku twa Juma ozindetere haza orupanka orwo abantu abakukira nibagira ngu n'emibazi kwonka ni training na n'okutamburira aha waaya ni training kwonka hati tinkitamburira waaya Hati kubaasa nk'aha buwaaya bwawe obu noobuta sayizi egi eijwiremu Ekye. ebinyama nangwa empunu n'obu ntakugirya kwonka eijwiremu ebinyamanyama eijwire ki na n'okukura Then amatatu Hati amatatu ago. Okugeemereza oti gakagyenda omu layini. Mbwenu n'ebitabo. Kwonka itwe twaba nitushomesa abantu hariya nitubooreka ngu n'omubazi. Kwonka n'ebitabo ni experience y'amaani. Hati ekyo nakyo nikyenda shana mbwenu oije oronde abo aba kamera ba. ba Gerard nyize mbwenu eizooba mbikore babirikodinge obitaburemu abantu babireebe. Mbanze nkworeke obuchaina bwenyini namatatu nkuhe ekitiiho nti nahati wenda baziihe aha duuka okwate ekitiiho okikwate oti. Nyowe nkigambire kibe dayi kandi iwe okyekwatiire. Garuha aharuguru tinkuza kukikorera sente. Gatari mubazi? Aa tumubazi kwonka nanye nimbanza nkworeka ngu nomubazi. Naheza kukwibiraho nibwo oraheza buri muntu. Oteekwa kukitukorera. Mbwenu Juma waheza nanka ogu mube nimundetera amatatu aho mugaronde oba piki oba owa godi. Aa na ninzaana nomuntu amatatu, amatatu aga nibagakyanga nkoku okure nitukyanga kwonka nyowe ku otakabaasa noreeba ahinkureeba? Nondeeba? Kandi noreeba ninkyanga tikugira ngu aha kwonka hati nyowe twagaba tuti hati egyo nimba ningimanya ei naakuha. Ngu neeha? Egyo egi Eh. ni itaano y'akamuri. Mhm. Ekyo nimba ninkimanya. Nayenda ninkugira ronda amatatu omu yoona ey'okukunda erikutukura kwonka ey'okukunda erikutukura gye ogireebe gye ogikwate ogyetegyereze ogihamye oti ogiihemu. Giihemu ezindi ogikwate. Hati gyoreke omu kamera. Nyowe ntakureeba. Giteeke omu mukono gwangye ogu ogijumikire. Kwata ezi. Hati garuka oronde okuju kwawe okwa bumosho ogiserekeho oti. Ahabw'enki ntakutaara buryo? Kare taara buryo. Sereka. Waheza? Kare. Interdisciplinary ya Rosemary. Ezi zikwate ziti omu ngaro. Ziheyo. Kandi hati obu waata kwa buryo na n'egi ta kwa buryo ogikwatise emikono ebiri. Baptiste Mutishi Basoko Batomubasa n'otukasipira kozi. Nk'oku nakikuzire Goro, Jinja, Bwizibwera, Mubende, Kisoro na n'aha Kitakayanga. Reka okiikirize ogume ogikwise nokigiijuka. Hati niinyenda ngyete eija aha. Eshanga eyaawe eky'okubanza etakiriyo kandi etakituka. Reka! Reka kukwatisa emikono ebiri. Gikwate tinkwenda eyetengyese. Kare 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 guma nootambura ruga omu zindi ruga omu zindi otandigamu ra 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 ndeebe ei wookwitse n'egi. Hati kyebera eyaawe n'okushanga eky'okubanza etakitukura kandi etari Yuda. So ekyo nikyo tukweta interdisciplinary ya Rosemary. Banza oteera, banza oteera, banza oteera. Haza ekyo hati nyowe nkakishoma twabwa abayaayi oku twabiire kwonka hati omwana ashemereire kukyega kugira ngu n'obu arireeba omuntu naataho sente omu katare otataho ahabw'okuba tukaba twine eki turikweta peregesi omu kuzaana amatatu ago omu butare, twine eki turikweta kaati, twine eki turikweta John. Hati oriya yaaba naabukyanga, naaba ainemu abandi abantu aha rubaju ab'okuremba ataho nibarya. Hati naiwe waija oine sente za fiizi, oteekateeka ngu waataho nookora ki? Niiwe Noorya. okurya. Kumbe bariya abariyo nibarya ni baahi? Ni bagyenzi be. Ni bagyenzi be. Hati abo nitubeeta peregesi. Twine eki turikweta kaati. Hati waagaba oti oti egi efiire egi efiire, niziba ziri ishatu, oti aka kafiire n'aka kafiire. Hati nyowe nyowe naaba ningamba nti kaati, nimba nimmanyisa bariya aba peregesi ngu bate rwagati. Kwonka iwe nobu yaakuba naakareeba aha rubaju, hati iwe waaba nooreeba ngu naaka, we ata rwagati, bamurya. Hati iwe ow'aha rubaju okimanya oti nikireebeka. Na n'ogu amugambira nawe ati aha. Hati babiri baaba baafa nikimanyisa ngu owa kashatu naateekwa kurya hati iwe okwata emitwaro abiri ozitaho. Hati agaruka kworeka ngu aka kafiire n'aka kafiire ekikumanyisa ngu akaawe aku waateeba niki? Niko. Kahikire. Hati yongyera emitwaro etaano otware emitwaro abiri zoona oziihayo. Hati okiza kureeba oreeba aka ku yaakugira ngu kafiire, akazuumuura ngu niko kahikire akooreka aka ngu kafiire. So ekyo niinyenda eri izooba abantu abareeba reeba ahi ndigire mayinasi ebindi ebi turakore bamanye ngu bayegama ekintu ekyokugira ngu ataritaho because n'obu mwakwija abantu kikumi mwena mukata buri omwe ahu akwenda tihaine akurya. Reero oije otegyereze abantu ab'okukyanga boona nibakira kujwara emyenda eriho empare enshaho ez'omu rubaju. Yes. Hariho ebindi ebiri ebitekinga puresi. Then ebindi hati kankuhe ekyokureeberaho nk'oku twabaire nitukora nka switi. Kukora switi omwana akanyunya okufa kukabura. One, wayenda nokwata pull neck nogimanya? Yes. Okwata t-shirt y'emikono miraingwa erikukukwata aha, okwata switi ozita omu na n'omu orikuzirabya omunda kwonka aha hakwataine ninga otiireho nogyenda bakubaziirira kugira ngu rasitiika ey'aha tihaine ekikubaasa kurabaho. Then ojwariraho nk'ekijaketi ahaiguru. Hati ogambira abantu oti mureete ekiveera okizuumuure kyona ti omuhiine ekirimu? Ngu aa. Omuhiine ekirimu? Ngu aa. Oti mukizuumuure, oti buri omwe aronde eikooti aritemu. Oti buri omwe agambe eki arikwenda omwana ati nyowe niinyenda bikikwiti atamu, nyowe niinyenda cwita atamu. Oti ogira oti mbwenu haine eki nyine? Oti aa. Hati otamu engaro, ogira oti intadisiti haine ebigambo ebi twaba nitugamba. Tintadista diabolista ya raizimenti ya raizimari bampitiste mutwiki bashobora batatu mbaza naho tukasipira koze. Hati obu oriyo nogamba ebyo abantu boona bariyo nibanurwa ebigambo kwonka nibeetegyereza kureeba ngu otakaheza okaihayo nk'omukono okakwata omu nshaho. Hati iwe okigira oti oijuke ekiveera nikikukoma nk'aha, hati oimutsya oti hariya aha puuru n'eka aha aha rubber band zoona zishuumayo zoona zishuumayo ogira oti bwa biscuit bwona bushuumayo bushuumayo bushuumayo. Hati ogambe hati okiheza ogira ngu omwana ayemerere nka hariya hati obyeyihaho otukwatire aho. Ogaruke ozayo onyururamu nk'amakooti ashatu, otaharamu kimwe gakiri amakooti. Intadista diablista ogamba otuutuka obwe na nk'omukira ogurabya nka omukira gw'ente waaba ogwine, ogurabya nk'omuntu omu maraka akangarana, okwata nk'akashokye okatambikamu omuri omu kibaaga, ogambira oti omuntu omuri imwe ari first born muhanike emikono biija, oti buri omwe acwere otucwanta atuteekemu, batuteekamu nooguma noogamba ebintu bitari bya buriijo. Hati ozamu ocencura mpora orenga amabaare gaaza gonka. Hati ogira oti okwata omanya ngu ezo ni switi. Oti yaa abantu boona oijuka abaana boona boona. Haza bo ku orikuzibaha bo kukira tibakuzirya. Naanye nyawe kakyagira ngu nkagibiika areebe ku eraahinduke. Kasi neehinduka eta kandi naazigura nkazitamu. Kandi eky'omuriro Reeta. Nooza kubikora bwanyima. Ninkubikora bwanyima. Omuriro. Omuntu akaamira omuriro kwenyini. Eh, hati omu- Ogundi agwetaasya nk'omunda. Omuriro- Oba manya nagupama hakariho ow'emiguruko bukaba bamweta tindi wegi arikukira kwija owe. Kandi iwe okimanye, noomanya ku okukishoboorora omuntu, omuntu ondiijo naakiikiriza kwonka ondiijo agira ati hapana oriya akaakikorera kimwe, takaakikora. Omuriro ogwe nookwata ekituri. Nigwo wagutaho nigukwosya kwonka obwo orikureeba nagwerabya ata naba hati gwo niguba nigugyendera aha parafiini kandi narabyaho sipiidi ni training kandi nawe nasyamu otagira ngu takusya. Iwe ku orikuza aha musiri okahinga tokuruha kwonka nkyakare tokugarukayo. So nawe na nasyamu kwonka obwoya nibwo bukusya mpora mpora narakusya nayehamya wenda kusheka nagamba gambaho agagambo g'okwenda kukujuma. Then agira ati hati yaata omu kanwa ku akukwata yena nokwata obu obuntu obwenda obuhembaho oti ohembaho gurikwaka hati oguma nobuta omu kanwa gurikwaka orikugufutana ku okugusya omu kanwa watandika kufutana omuriro gwaka hasigaramu ekyenda ekirimu ki ekiriho parafiini oti oguma nogira oti tihaine eki tihaine oku orikuba kwonka ni training of course ku wabiire oba noyega egaari ku waaba oshutamaho ogwa oku oshutamaho ogwa oku kwonka ku okumanyiire okora ki Oba steady. aha so eky'omuriro nikwo bakukikora. Ninga ekindi wakwata parafini okagita omu kanwa, omuzigo, okahemba akati k'ekibiriiti, hati waaba noogira oti okagira oti omuriro gwona nigutambura omu mwanya guti because itondo ryona ahi ryatoora droplet ya parafini yoona neegyenda neeyaka. Haza oijuke ngu obu waamira parafini baaba batariho nooreetwa nk'oku noine obushengyeshengye, hati omuntu naaba atakumanya ku waacwera waacwera ki. So omuriro nikwo gwabaire guba, amatatu nikwo gaabaire gaba, tiharimu mubazi. Hati omuntu naayebuuza Betty, omuntu ku ariyo naabaasa kukora kiro ya shukaari, omuntu yaaba naabaasa kukora switi, ahabwaki atakukora nyingi akazishuubuza akaruga omu Buchaina? The trick is already pepsi za switi z'enkumi itaano ku naabaire naazigura already naazigura, eki naakora n'okuzishereka okabura kumanya oku naazitaaha. Nikimanyisa ngu naakuzishuubura nyine kubanza nkazigura cash. Yaaba eri kiro ya shukaari okagikora, ninza kureeta wareeta oije oreete amahurire ga New Vision ninga ga Bukede ngworeke oku twabaire tukora shukaari abaana bakanyuunya bakata n'omu buhunga omuka. Training! So twakora Busha obuchina mukamutrainingirahi? Kandi bariya ab'okwija hati iwe noobongyeramu, oguma noobapangiramu, noobaha obusente sente, obumwe obwa fiizi, then wakwegyesayo akantu nka kamwe, omanya akantu kamwe kati, Okatambura. nootandikiraho then hati ondiijo oshanga naamanya akandi atakumanya akaawe. Oraba omu- oru- o- orupanka nirutambura orurabamu ahagati ogi. Egyo nibagyeta somersault. Mazima. Ey'okuraba egyo nibagyeta somersault. Kuraba oriya okagaruka oku okaraba oku. N'obu byakuba eby'okuhurira ngu nibareeta omutwe gw'omuntu nk'omu katare gukugamba. Byona ebyo tihaine eki ntakumanya kupanga. Omuntu guri omutwe guri aha meeza kwenyini Guriho kwenyini n'eshagama. tugwine ekicweka ky'omubiri ekindi Tukaba guri tuba omu twine omutwe kuguma nigugira ngu mbwenu nyowe Ngu naanye nka ndi omushuubuzi, eizooba rimwe ku naabaire ninvuga ekimotoka nituza Zaire, baatutomera ekicweka kyangye eky'ahansi kyagumizamu Zaire, eky'eki kyagaruka enyima, mbwenu abashaho nibenda miliyooni itaano, kiriya bakakita omu furiigi kukingaruraho. Ogwo guba omutwe gubaho nigugamba nti gwangugamba nooreeba aha nihagira hati orushagama nirutonya. Hati agya muntu ere, hati okigira oti waaba oine nka waleti yaarugayo nk'emitwaro abiri oti okaza kwihamu kamwe, Ngira nanye nka nyine sente nkaiwe hoona mazima Betty, hoona tompa otwetaano tubiri ogire oti bantumwe. Otiine otaho sente Hati mukunganya ogwo sente. omutwe ahansi body endiijo ekeeba eri nkahi? Mwine oku mukugipanga mukagitaho kare birimu na art na n'eshagama nimuba mwagikora abaana b'okukora make up nokimanya ngu muba mwakukora eshagama. Kwonka nokikozire kugira ngu mbwenu ku kyekyetagisa kukwata ezi pavers okaziihaho okatimbayo okatwayo omutwe gw'omuntu okagaruraho ezindi kandi hakooma. Haza hanu niho hariho nk'ebitoomatoma biiha, then na n'ekindi abo ba peregesi nibaba bari omu rubaju bahurira oriyo noteebya oti kwonka ka nooshusha guri nk'oku. Nibakuteera bakwihaho bakutaka kuriya tukuhe emitwaro ebiri ogyenda waayanga nitukujuma. Then twine ekindi nibakyeta John, hati waaba nookyanga amatatu, nookyanga amatatu, nookyanga amatatu, iwe oijuke n'oinami. Hati hati abasirikare baija barikuza ninga polisi kubakwata, hati omu baperegesi nakugira ati John, hati iwe obukwata bwona obuteeka omu murugaho bakiri nka kuriya hare. Imwe abandi timurimanya nimwija mureebe polisi neraba, then polisi obundi yabatahiriza nimukwatayo nka ikumi muzibagabire aho murugeho. Kwonka nyowe nkahika nabirugamu kandi nabwe nyowe okukira nkankora obwa peregesi. Oijuka abaana abu nabiire nshoma nabo, okosanga nibankuratira ntaho ndya nabo bataho, kwonka batakukimanya ngu nyowe ndi peregesi. Nahika nakura nareeba buri kanya insecurity omuntu nibamwiba embuzi aguma nateekateeka iwe ou yareebire nokora ebitari byawe. Then ekindi tihaine ekyokuzikoramu. Ahabw'enshonga y'obwire titwabaasa kuhendera beitu esabiiti erikwija Mukama akunzire nitwija kugaruka. Omugyenyi waitu n'omukozi mugyenzi wangye omu Vision Group aha TV West, omu Radio West kandi nayetwa Muheereza Valentine Kachina. Kachina eryo akari adoptinga riri official so niturimweta tutaine kwerarikirira kwona. Nandi omu ka ye omuri Katete omuri Mbarara omu rurembo kandi naanye ni Asaph Turyaheebwa, Gerard Katusabe n'abagyenzi baitu aha tiimu ya Reeba Hindugire obutoosha nk'oku tuba. Tubakunda munonga ahabw'okukunda puroguraamu egi. Reeba Hindugire neeba eriho buri izooba rya Sande shaaha ina z'ekiro egarukwamu Orwakabiri mukaaga gw'eihangwe. Obwa hati Mukama akundindire.